lapha ibhora mana bafethu. Sema maske sihambeni okanye Babylon man. Lo suzayo. Jongi mina fethu. Waxula unyembanga ujonge yena ecaweni. Awubenjonga wena nje fethu ujonge. Ya, fanele ngakulampi yathi nxa uletha yona. Apha ngixelele ema wami. Ubona bayideke kuyityebe kangaka nto. Hayi. Hayi, fanele mangujo ngoku. Hayi ngongo. Hayi bekuyita manje manje. Ngoku ndiqokelwa yiva. Yacela ukuthuka manje. Sundala mfethu aba. Sundala mfethu. Manje lapha abafaya kabathathu ngomedalwa ngapha. Bangaya ngapha la hayi. Hayi lo pha kuba hey. Sekantoni? Aba ngomedalwa ngapha. Shangayo mfethu. Kameti one. Ngolo hacela manje kukuwe manje. Ankokuwe manje. Nanombi? Ya. Nani kama come. Sulibala kaloku ba wena udlala uFacebook. Futhi uWhatsApp wakho wena. Futhi uWhatsApp wakho ngilona makuphengwa. Facebook wakho. Sulibala ezosuku kaloku amameti ngapha kuphela kumane kusibonisa. Sachacha matheli. Uyangena mamsana qobe kwamphela kumla ikrekile. Ukile. Iwe nuka manje. La sija apho lesilali. Asiqonga umuntu kumlomo foni siqobo uqobe ezinje konjinukayo. Konjinukayo. Umuntu kumlomo. Umlomo uyayekela nje. Yes mnyana. Oh, ethanda thelekisa sure nathanda. Anyani. Ngixele tata mathanda thelekisa ke. Kathodi yami. Kathodi yami. Mofu mina manje. Sagam mofu by mofu. Luka nyancho. Yeah. Haya. Luka njama. Jackson Ajira ndim lozo.